Сибирская язва оторуля кюгерер. Сақалы сатуын дейін былыргыттан білейтен мидгары республикар дүнен бүтехеген 1990-1990 сылла Камирная районугар табалар көкөсті бүт. Күн бүгін итегері тұруға кеминен ден ағылар, бүтемені Әле Колесов салдыр. Сахасиригаран бастан тенчагы сөз бехен усылла кабу ири турасыл жибита. Сахалы сатуын ден аттерирылара тенчагы сөз тогу хансылтан элбек сөйхүнү табаны сылгыны массабайдык сутуй бута. Наукада кастырынан бу ири бактерията тенчанын сылларга сүппет болан көбер куттала каханда түспет. Противопедическая комиссия правительства ихинан бар үлелир. Противопедическая комиссия муньяган бахарытынан беге. Бу өлян онына набар улустарыгар особенно эти кероионга Улени күйірдерге уран тұрабыд, онына сүйіз бірген ете таба төбетін, хылгы төбетін бұр ойындыға хабарға ген бүгінен вакцинацияны. Оны тенге аллара қалыма, орта қалыма ете Чукотск автономный округытта ғырын сылағар ор ойындырға мей үлені күйірдерге. Джейкай табардык көхір суалы эти улустарынан ахырнан сатуын утары бүгілеті көхірер. Правительство жахылынан сатуын ирылақтыры көмесердерін чөпчылағынға кем бас білетігер берелерін чол кайдыр дорожнай картон ұхылы бұд. Көмелері инвентарда ахын үлеті барды. Онына бұланы координаталарын, географическая координаталарын чөпчылағын үлелері барды. Онына бұл ол түмігінен хетті Сибириязымыз зақырынене сире чол кайданан білген Министерство имущественных отношений берілден онына кадастровой үлілер баратырылдыр. История бүгін сегетті қатердіні сылырға дере Сибирске язвы ғырылақ сөйхілер өліктерін көмелілері. Онтон тердіні сылтын бетті ғуматан баран ол күлін көмір солуты бұл бұттыра. Ол көмелілер бактериялары тақсығыта қаллан ұлар итіттін емес ұтылықтақ болуын сөп. Бұл үлбеттон ирен онтон бірі өлбіт туақ күлілер еген үйәт астанлар. Оны онтон ол спорылары үйескен. Вот осенен барты бу тух климаппыт улар ийте. Онтон. Оларын ималан инески округ катабаларга сатуун ырыутары быхы тогугуну сылыр бүтүүлериттен оңхуллу батаган түмүгер алжар кайтаксыбыт. Саха сиригер бу ырыутары тегин быспакка сылайы быхыны оңорон ырыттан харыстыр үлө барар. Олег Колесов, Иван Семенов, Саха Тилвенте, Жакускай.